Ab, cas tej niag hauj lwm no ntau tag npaum li, ntshe yuav tau kom tub mus nrhiav nyab los pab ua tej hauj lwm no lauj. Ib hnub es laus zuj zus lawm es nkees nkees li os. Tej niag hauj lwm no ntau tag npaum no thiab ces ntshe tub twb loj ces kom tub mus nrhiav nyab los pab ua tej hauj lwm no xwb lauj. Me tub, koj ua dab tsi na? Ua niam, twb yog hais tias khaub ncaws ntub ntub es kuv muab kho khuam rau kom qhuav tsuag xwb. Los tub, koj ziab khaub ncaws tas ces niam nrog koj tham peb lo lus tso. Niam, koj muaj dab tsi ces tham tau los mas. Me tub, twb yog niam tias niam laus lawm, yog koj tham tau hluas nkauj no ces koj mus yuav nyab los pab niam na. Niam laus laus niam ua tsis tau lawm. Es niam, kuv los twb tsis tau mus tham lawm ib tug hluas nkauj qhov twg zoo thiab a. Yog koj nrhiav tsis tau laj hluas nkauj no ces kav tsij mus tham na, niam laus laus lawm niam ua tsis tau noj lawm na. Ua li los mas niam, yog hais tias koj niam koj hais li ko los kuv mam mus tham seb mam mus nrhiav puas muaj tus zoo nyab kuv mam yuav. Tub, yog ntawd ces kav tsij maj maj mus nrhiav nyab na, niam laus laus lawm niam xav xav kom tau nyab los pab niam lawm na. Mas niam. Li ntawd na. Tej tais diav no ntau tag npaum tsis tau ntxuav li thiab cas nkees luaj. Ab, kav liam mas, twb hais li ntawd rau tub lawm, nyaj tsis ntev no tub yuav mus nrhiav tau nyab los pab kuv lawm. Ab, muab sau kiag coj mus ntxuav kiag seb. Npab, kuv niam kom es mus nrhiav nyab los pab kuv niam ua noj ua haus no es, yus twb tsis tau muaj ib tug hluas nkauj zoo qhov twg li, yus mus nrhiav qhov twg ne? Hnub no mam li tawm mus nrhiav seb kuv yuav muaj tus hluas nkauj zoo ua kuv niam nyab ntag lauj. Yog lawm. Zoo li muaj ib tug npawg yug nyuj tod, sim pais noog nws soj, tom lawv zos no puas muaj cov hluas nkauj zoo tham thiab zoo yuav ua nyab lawm os. Ub npawg, koj zov nyuj noj zaub los? Tuaj npawg, tuaj muaj tsi os? Yog kawg, kuv zov nyuj noj zaub kawg, koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi na? Ub npawg, twb yog kuv niam hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj mus nrhiav nyab rau kuv niam no es kuv tseem tuaj mus nrhiav na, es ntawm nej zos no es puas muaj tus zoo tham thiab zoo yuav ua nyab lawm os? Li ntawd los koj niam kom koj tuaj nrhiav nyab no? Ub, cov hluas nkauj nyob peb zos no lawv muab yuav tas a, tiam sis muaj ib tug me nyuam hluas nkauj nyuam qhuav hlob, koj ho mus tham seb puas kam yuav koj mas. Ub los npawg, yog li ntawd tus me nyuam hluas nkauj koj hais nyob rau qhov twg na? Koj kuj lam qhia rau kuv seb kuv mus tham seb nws puas kam mus ua kuv niam nyab os. Los tus hluas nkauj ntawd lub tsev nyob pem os, koj mus seb puas kam tham koj seb puas kam mus ua koj niam tus nyab os. Ub los, ntshe kuv yuav tsis pom pob es koj puas khoom coj kuv mus saib seb kuv puas nyiam li cas os? Ub npawg, qhov khoom mas kuv khoom kawg tiam sis kuv niag nyuj no tsis noj zaub li ne, zoo li no xwb a, ntshe koj mam mus koj lauj. Npawg, yog hais tias koj tus nyuj tsis noj zaub thiab koj tsis khoom ces kav liam los mas, kuv mam li mus nrhiav kuv seb kuv ho nrhiav puas pom. Koj mus koj, kuv tus nyuj tsis noj zaub li ces koj mam mus koj seb koj nrhiav puas pom. Ua ntawd los mas npawg, ces kuv pais lawm. Mam mus koj na. Ub, tus npawg ntawd, luag tej twb laus laus tseem tuaj nug luag hais tias nws niam kom nws tuaj yuav nyab nrhiav hluas nkauj. Luag tej laus li laus cas nrhiav laib hluas nkauj, luag tej twb tsis mus tham hluas nkauj na. Luag tej tsis kawg taw cov hluas hluas lawm xwb las. Npab, niag npawg ntawd hais ntawd rau kuv, tus hluas nkauj lub tsev nyob qhov twg tiag vaj? Tsev txawb pawg lug no xwb twb tsis pom li na. Ub, ntshe tsis pom qab mus nrhiav li los zoo no. Kav liam los mas, tuaj ib hnub tsam no twb nrhiav tsis pom lub tsev thiab, tsheb tsheb plab li ces rov qab mus tsev, lwm zaus mam rov qab tuaj nrhiav dua, seb puas pom li cas lawm xwb os. Ub, tuaj ib hnub no tsheb plab tas li ntuj. Kuv niam kom kuv mus nrhiav nyab no, kuv twb mus nrhiav ib hnub tsam no kuv twb nrhiav tsis tau ib tug zoo ua kuv niam nyab li, kuv yuav mus hais li cas rau kuv niam ne? Mam mus nrog kuv niam tham seb kuv niam qhia li cas lub tswv yim rau kuv, kuv mam li mus coj kom tau ib tug los ua kuv niam nyab mas. tias tus txiv no yuav qaub tag npaum tsis muaj lub qab zib li ne. Niam, koj noj dab tsi na? Ob, me tub, koj twb los los? Twb yog kuv yuav lawm ib hnab niag qaub no. Koj los noj no hais tias qaub qaub koj noj. Niam, mas noj. Ub niam, qaub qaub kawg li yog? Qaub kawg li os me tub. Es kuv kom koj mus nrhiav hluas nkauj tham ne, pais tham puas tau hluas nkauj na? Niam, kuv kuj mus nrhiav ib hnub tsam no kuv yeej mus nrhiav tsis tau ib tug hluas nkauj tham li os niam. Me tub, es koj twb mus ib hnub no, es koj nrhiav tsis tau hluas nkauj es koj mus nrhiav lub zos twg dhau lub zos twg ho tsis tau na? Niam, twb yog kuv nrhiav mus txog tim lub zos uas dawm roob siab na, kuv nrhiav mus tim lub zos tid os. Me tub, yog koj mus tim lub niag zos dawm roob siab tid ces yeej tsis tshua muaj hluas nkauj lawm os. Es ua li koj mus tid koj puas paub puas muaj phooj ywg tej yuav coj koj mus tham hluas nkauj mas? Yog tsis muaj ces koj yeej mus tham tsis tau hluas nkauj li os me tub. Txawm yog hais tias kuv tsis muaj phooj ywg nyob rau tim lub zos roob siab tid kuv thiaj mus tham tsis tau hluas nkauj nyob rau tid los mas. Los me tub, ua cas koj ho tsis lam mus noog cov neeg dhau kev ntawd seb lawv puas paub es coj koj mus tham na? Kuv kuj pais noog lawm thiab los mas, kuv twb pais noog ib tug npawg uas nws hais rau kuv hais tias cov hluas nkauj loj loj ces twb yuav txiv tas lawm, tiam sis tshuav ib tug me nyuam hluas nkauj es nws tseem mos mos no es kom kuv pais tham seb nws puas kam tham kuv no niam. Los me tub, ua li koj puas tau pais tham mas thiab ntxim li nws puas kam los ua kuv tus nyab os? Twb yog hais tias kuv pais nrhiav tsis tau nws lub tsev thiab kuv twb tsis pom nws qhov chaw nyob es tus phooj ywg ntawd nws qhia li ntawd rau kuv xwb, tab sis kuv twb mus nrhiav tsis tau, kuv thiaj li tsis tau tham niam. Cia rau tag kis kuv mam rov qab mus nrhiav seb puas yuav pom. Ua ntawd mas me tub, maj maj na, kuv laus lawm thiab kuv nkees ua hauj lwm li os. Nrhiav nyab ib hnub tshav no kuv tshaib plab lawm ces kuv mus noj su lawm. Ua li ntawd mas kuv thiaj nrhiav su koj noj, tshaib plab lawm os. Cov niag ntxhais ntawd tsis txawj sawv los ne. Ntxhais Kab Ziam, ntxhais Kab Ziam. Ab tsi niam, cov tseem ntxov tag mus noj, puab hu kuv dab tsi lauj? Pw ib pliag tso. Koj tsuas pw ib pliag yog na, hnub ziab hov quav mas, ntsij sawv los. Yuav npaj mus kawm ntawv mas, lim dhau os, tsam ib pliag ces txhawj koj tsis hais txiv yuav yog ntxhais. Sawv los sawv los mas, ub, xyov cas nej cov laus nej mas tsis cia tej pw kom pov khawv lauj. Cov niag zaub no es, naj ua ces nqa qhov niag rab ntoo rau noj, noj ntej mus kawm ntawv ib pliag ntxhais los ntxhais mam li hau noj. Npaj tom lauj. Zoo nkauj luaj tiag, kuv tu tau ces mas zoo nkauj tiag. Tais diav nrov nyob kuv niam rau tau mov lawm. Tshaib plab lub ntshe kuv niam rau tau mov siav. Noj mov tso. Ntxhais, Kab Ziam, los noj mov cas koj yuav mus kawm ntawv. Niam, koj rau tau mov siav los? Tshaib plab kawg li. Rau mov ces wb noj mov. Noj rab ntoo no. Qab kawg li, tsuag tsuag. Me ntxhais, koj sawv los yeej tsis ntxuav tes li siv noj. Yeej tsis tau ntxuav tes li, siv ntxuav los tsuab rab ntoo noj. Niam, koj hais tsis koj kuv na, kuv ntxuav tas ob hnub ib na, koj paub tes dawb dawb na. Noj tsis ua cas li mas, tej xab av txaus os, zoo nej cov laus na. Ntxhais, koj ntxuav tes puag hnub ib xwb, tub nkeeg dhau, ntshe yog koj tsis tau txiv yuav. Los nej tsis paub, peb muaj muaj nraug yuav kawg mas. Txhob txhawj peb tsis tau txiv yuav, tsis noj mov tsuag kuv mus kawm ntawv, cas hais lus ntau tag plaws lauj. Ntau mas noj mov tsis tau plab li. Ntxhais, noj kom me ntsis os, noj ntau cas ces dai dab thiab os. Tsis ntshai, tshaib plab na. Niam, koj noj qab koj mam noj, mus noj tso mus kawm ntawv. Tus me ntxhais no mas. Ntxhais me ntxhais, koj tub nkeeg dhau, txog yam ib pliag koj tsis tau txiv yuav xwb os. Zoo nkauj kawg li os, hnub no yus tha tshuaj qhau yus kawg li. Maj Ntuj tsis tha hiav thiab lauj.